Africa Content TV. Bàbá tó bá fẹ́ kọ́ mọ́ kó máa ṣoríire, òun ló fọ́mọ́ ní mọ̀ràn ni ló ṣe gbọ́ Osupa. Kábíyèsí Dáfídì lọ́jọ́ wọn ni òun Gòláyátì ìwọ kò jẹ́ gbàgbé. Gòláyátì yà lọ ní pé òun ló gbé Dáfídì níjà. Ó ní ọmọ kékeré. Baba Osupa Saheed ni ọmọ olórí. Ọmọ máa ń sọ́ọ̀tì ayé ẹ̀rọ ìdókú. Àyìnbó ògùn wa. Bàbá mi alábàádà òní níbo bàrà ìlú. Oníṣòkòtò omele alálùkè gbà. Àlùkí gbà lórí tó ní sí gbèsè. Agbájẹ́ lọ́la.